Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel EKERP. Guys, hari kita mau makan Nasi goreng. Oke guys, ayo kita berdoa terlebih dahulu. Berdoa mulai. Amin. Ayo kita makan. Wow. Ini nasi goreng dicampur mie guys. Ya guys ya. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Mantap. Ada timnya guys. Enggak? Rasanya gimana? Mantap. Nek menurutku kurang pedes. Ya. Ya. Gosong guys. Minum sama es campur guys. Mantap. Masya Allah. Aku. Tak jajal aku. Apa mah biru anjir. Mutiarane mah biru. Kok tambah ngombe terus. Ayo malah ngombe terus. Sekeren kan? Dilongkas poso guys. Jangan lupa makan guys. Ayamnya guys. Ayamnya. Enak. Kenapa? Endoknya berampas. Aku nono. Aku tahu. Kenapa? Tengoknya.
Pegang kamu nih. Kan ngambil esnya. Enak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini pas puasa-puasa enak. Ngerti. Susah. Pas puasa-puasa itu nanti kita ngabuburit. Mencari takjil. Nah, ayo. Alhamdulillah. Bumi wis metu, guys. Iki lho Yang kalian tunggu-tunggu bomnya keluar. Berdangan, guys. Ini ke arah lembu. Mana no mangane es terus berlemak. Nah, Aku kok cilik-cilik. Angkem. Angkem Apa? makan. Enak, Mbak. 9. Warak. Kenyang.
Kenapa sih? Parah nih. Saudara, itu namanya rasa nikmat, bersyukur, alhamdulillah. Kurangan gak ya? Sudah guys, udah dulu ya guys. Alhamdulillah. Udah dulu ya guys, udah selesai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Ayo, aku